Сывлӑх енчен хавшак ачасен пултарулӑхне ҫӳллӗ шайра хакласа ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Конкурса Федераци Канашӗ йӗркеленӗ, ҫавӑнпа ҫамрӑк ӳнерҫӗсем хушшинчи ӑмӑрту ытти регионта та иртнӗ. Чӑваш Енре вара ӑна мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ. Ачасем хамӑр республикӑри паллӑ ҫынсенчен хӑшне уйрӑмӑн хисеплесе тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ-ши? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ӳкерчӗксенчен ытларахӑшӗнче пӗрремӗш тӗнче вӑрҫин паттӑрне Василий Чапаева сӑнарланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Василиса Печкова та конкурс валли дивизин паллӑ командирне ӳкерес тенӗ. Унӑн ӑсталӑхне куракансем кӑмӑлланӑ ӗҫ номинацире палӑртнӑ. Ҫӗрпӳрен килнӗ Николай Ҫирышӑн та чӑвашсен мухтавлӑ ҫынни чи малтанах Василий Чапаев. Вӑл мана паттӑр, хастар пулнипе килӗшет, тет арҫын ача. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсем Андриян Николаевпа Иван Яковлева та хисеплеҫҫӗ. Вӗсен сӑнӗсем те чылай галерейӑра. Хӑшӗ-пӗри Чӑваш Ен ятне-сумне ҫӳле ҫӗкленӗ пултарулӑх ҫыннисене ӳкернӗ. Ҫак йышра Геннадий Айхи, Надежда Павлова, Вера Кузьмина. Икӗ ҫулта чухнех аллине киҫтӗк кӑранташ тытма пуҫланӑ Кирилл Агашев та ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Пултаруллӑ ачан ӗҫӗсем халиччен те чылай конкурс тӳрисене тӗлӗнтернӗ. Дипломӗсемпе парнисене илме кайнӑ май вӑл тӗрлӗ хулара пулса курнӑ. СССР халӑх артистне ӳкериччен унӑн биографине интернетра та, ача-пӑча журналӗнче те тишкернӗ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул ҫитнӗ чухне вӗсем аренӑра ташӑ ушкӑнӗпе хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑнта вӑл ҫак хӑватлӑ, талантлӑ хӗрарӑма хӑйӗн куҫӗпе курчӗ. Кайран ӑҫта курсан та, телевизорпа курсан та эп кӑна паллап, эп кӑна хисеплеп тесе калама пуҫларӗ. Вӑт ҫавӑн хыҫҫӑн, ҫак конкурса пӗлнӗ хыҫҫӑн калаҫрӑмӑр та унпа ларса, кама ӳкерӗпӗр-ха ывӑлӑм тесессӗн, вара вӑл сразу каларӗ. Пӗр тӑхтамасӑрах эп ӳкереп Кузьминана. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш шкулӗнче вӗренекен Виталий Данилов та пур. Уншӑн чӑн герой, хӑйсен ялӗнчех ҫуралса ӳснӗ чӑваш халӑх артисчӗ. Вӑл ӳкерме юратать. Унпа пӗрле ӗҫлерӗмӗр чылай. Ачасем пурте Чапаева ӳкерме пултарчӗҫ. Кӑсен ҫемйинче вара питӗ юрлама юратаҫҫӗ те, вӑл суйласа илчӗ хамӑр ялти юрӑҫа Николай Владимирович Дмитриева. Вӑт эпир ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑтӑмӑр. Пурӗ конкурса республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен виҫҫӗре яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Ӗҫлеме те вӑхӑтне ҫителӗклӗ, пӗр уйӑх ытла уйӑрнӑ. Ӳкерчӗксене икӗ ӳсӗмре хакланӑ. Ултӑ ҫултан пуҫласа вунӑ ҫулчченхисем тата 11 ҫултан пуҫласа 16 ҫулчченхи ачасен пултарулӑхӗ. Сывлӑх енчен ыттисенчен кӑшт уйрӑлса тӑракан сӑрӑ ӑстисем паллӑ ҫынсене кӑна мар, хӑйсем кӑмӑллакан, хисеплекен учительсене, тухтӑрсене, ашшӗ-амӑшне ӳкернӗ. Малти вырӑна тухнӑ авторсене хаклӑ парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Чи лайӑх ӗҫсене ҫулла Федераци Канашӗнчи курава тӑратма палӑртнӑ. Мускавра иртекен презентацие ҫамрӑк художниксене те йыхравласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.